Hashi ya takadzaho VIP. Hashi ya takadzaho VIP. Muhashi ya takadzaho VIP. VIP. Na ndi Vuledzani Ishmael wa Hambila. Mukhalavha vho bebiwa lini? Vha nga ḓifha zwa mini?